Recuerda una frase que dijo mi padre: Dios no le da las alas a alacranes. Musicalmente, nada de resaltar. Pasan de ganga en ganga mordiendo la mano que les dio de tragar. ¿Qué onda, amigos? Estamos aquí en Malafama Tattoo con el Racer. ¿Qué tranza, pandilla? Racer se va a rifar una batalla el día de hoy. De hecho, ya va a comenzar la primera. Racer, amigo, ¿cómo te sientes antes de esta primera batalla? Muy nervioso, güey. La neta es que sí, estamos un poco ansiosos desde ayer, güey. Que nos metemos acá un poco a ensayar chido todos los detalles finos. Y ¿sí? Vengo ansioso por ya tirarlo, ya quiero pasar, güey. ¿Ya sabes quién es tu contrincante? ¿Ya está aquí? Simón, mi carnalito, se llama Josué GR, güey. Ahí, si quieren ver el videito, güey, pues ya va a estar ahí en las plataformas. También, amigo, algo que le quieras decir antes de esta batalla. Que se disfrute la disciplina, ¿no? Más allá de quién embolsa a quién, güey. Que se disfrute la disciplina, güey. Y que se disfrute, ¿no? Esos meses de preparación, güey, que escribiste. Que los tires con gusto, ¿no? Que se disfrute ese momento, güey, nada más. Bien, hoy es el día, hoy es el momento, a unos minutos. Pues Racer, mucha suerte, amigo. Gracias, hermanito. Estaremos viendo por allá. Chido por venir, carnal, ya. Sí te quería ver de este lado, carnal. Chido que caíste, bro. Y también a Malafama Tattoo. Los Visual Gang. También sigan a este carnal en sus redes sociales. ¿Tu Insta cómo está? Ray-Jan.lv, güey. Y los Visual Gang en YouTube, ahí andamos. De todos modos van a estar aquí abajo, pues vamos a ver las batallas. Saludos, amigo. Estamos. ¡Sangre! ¡Date, carnal! Dime algo, ¿estabas preparado para esto? Y eres un buen comerciante y vas a defender tu puesto, inténtalo. El hacer que lo logres no estoy dispuesto. Aunque apuesto que al que yo no hubiese llegado y solo estuviera supuesto, aún así nadie la habría comprado. Puesto que sus rimas, por más baratas que sean, y el pobre que ha puesto toda su dedicación, se equivoca. Solo se ha puesto límites, los impuestos a límites. Te salga muy cara esta deuda, has hecho una mala inversión. Pues todo lo que ha pasado es como una matemática, y te lo explico. Existen dos variables, pero de ti no depende poner a algo ritmo. Piensa ganarme rapeando así de cuadrado, cuando yo arranco todo de raíz. No sé si es imbécil o teto. Buena. Buena, hey. Soy un asesino en serie, enfocado en acabar con todos esos que no conectan. Paralelo, terminarás muy grave, gritarás muy agudo. Terminarás muy grave, gritarás muy agudo, a tal grado que ya no sentirás el recto. Esto ya es un día de reyes y no es 6 de enero. Hoy te llamarán rosca, pues te dejo un niño dentro. ¿Te ser San Valentín? Ya tiene el corazón hecho trizas. Fénix, nah, una paloma dejando su miércoles y hoy quedarás en cenizas. ¡Ándele, güey! Si estás aquí, eso habla muy bien de ti. O del pagano que no te dejó ir. Ahí te va, bitch. Round one. Bienvenidos a Kukulcán, llegó la hora. ¿Vienes del mar? Pero estás en tierra de chinampas, es imposible que corras. Y en sacrificio, hoy voy a elevar tu espíritu. Pero esta ciudad se construyó encima del agua, ¿no? Así que literalmente aquí todos flotan. El por qué nos pusieron a batallar es sencillo. Fuiste el ratón que metieron a la jaula para que la serpiente mostrara sus colmillos. Porque para mí, es que güey, solo tienes una batalla. Para mí eres carne fresca. Y aún así te atreves a decir que nunca te han dejado en la duela. Hoy voy a hacer que eso cambie. Pues no va a nadie va a debutar, pero sí van a ver sangre nueva. En su primer batalla le ganó un morrito, cual nombrecito, pero no sin antes mostrarles cómo se toma un buen vino. Así que catafito. Yo llevo un 2-0 en mi espalda marcado. Cuando vieron mis batallas dijeron, ¿te ponemos con alguien más pesado? Yo dije, en él, la bala ya tiene su nombre. O sea que el tiro ya está cerrado. Tú cuando viste en el piso las cabezas del Cronos, del Láser, del Booker, preguntaste cómo te podías zafar. Tú solito te metiste en algo de lo que no podías escapar. Poco a poco fuiste viendo tu muerte. ¡Destino final! Y es que ya no importa si esta batalla es a capela o con pista, si yo podría ganar sin decir una palabra. ¡El artista! Y ganarte es un capricho de mi ego. Solo eres un escalón más por la cabeza del Perseo. Y hablando de ese güey, es mi hermano. Pero tengo que aclararlo. Si quiere, nos vemos en la siguiente Kukulcán. Para que vea que dos personas no pueden hacer el mismo examen cuando solo una tiene lápiz en la mano. Y aún así, yo me vengué. Fui a su estado y campeoné. Pero como no estaba, tuve que desquitarme con sus amigos. Y aunque me duela, soy como Putin y su guerra.
pues los que menos tuvieron la culpa son los que pagaron las consecuencias. Pero el tiro era contigo, ¿verdad? Porque me pasaron un fac que quiere ser parte de su equipo, pero eso nunca pasará. Pobre Tezcatlipoca, nunca va a ser Kukulkan. En cambio a mí, si me dan esa hierba, mis barras sí la llenan. Tú no puedes, no te queda. Pero no es porque esté gordo, entiendan, sino que con los años entendí que la talla de campeón no es para cualquiera. Porque sé que hay alguien a quien nunca le has podido ganar y no te has podido quitar esa espina, ¿verdad? Mucho respeto para Acapulco, pero creo que aquí hay algo mal. Pues si tienen a un Sonic, ¿por qué me mandaron al erizo de mar? Eres como Cuauhtémoc entregando Tenochtitlan a los españoles, porque no metiste las manos, pero sí la pata. Qué irónico que vengas de tierra caliente y tengas el pecho frío. No, lo que quise decir es que hoy estás en tierra caliente y te voy a dejar el pecho frío con esta. No le puse silenciador, pues quiero que se escuche. Y como es un día especial, la saqué del estuche, le puse florete. Pues si te perforo el estómago con ella, es tuche. ¡A huevo, a huevo! Esos pájaros de juguetes moldeados por otros como si fueran de Play-Doh. Yo con un gancho los dejo tendidos, quedarán en Keio. ¿Por qué no lo dejas, bro? Pareces de Hasbro. Defiéndete. Yo con mi bar vi el potencial que tenía, ya que escribiendo, aunque esté en México, siempre me siento en casa, es mi alegría. Hoy con mi Diana apunto a tu cara y ando de cacería, pensando cada movimiento para no andar deprisa, pensando todo lo que hago y así de azar esta riña. Esperen, pecados, cacerías, sagradas escrituras, o sea que hago con mi arte, misa. Misa. Pero que sea hoy no es una casualidad, pues eres un regalo para mí, Semana Santa. De pequeño siempre me pregunté por qué tenía que hacer la limpieza. Hasta que te conocí, entendí que por más que limpies, el polvo siempre regresa. Como en su canción, Atrapado en el pasado, que le hayas puesto así, me parece afín. Hola Menex del pasado, solo vengo a recordarte que sí te quedaste ahí. O como en sus otras canciones, que habla de una mujer supuestamente bella. No sé si es la que lo dejó, con la que está o con la que sueña. Pero dime, ¿de qué te sirve haber encontrado al amor de tu vida si nunca estuviste listo para ella? Por eso desde hace mucho desinstalé Waze y Google Maps, pues no dejo que nadie me diga por dónde ir ni qué camino tomar. Tú estás haciendo esto solo por encajar. El día que sigas tus metas te voy a respetar. Pareces Freddy Krueger, te la pasas persiguiendo los sueños de los demás. ¡Vamos al último round! ¡Te quiero ver en Kukulkan! ¡Sangre! ¡Sangre! Men, next, ¿qué rayos haces en la liga? No lo entiendes, pa, gano de una forma tan sencilla. Puede que esto suene brusco, pero tranquilo, esto es puro showman. Y aún así, veo que este no lo hace per se o por sí mismo. Es que a ninguno le atinas. Desde que esto dio inicio, la cosa ya estaba definida. Así que la apunto y así le doy un one kill a one killa. Tú, tristemente, no has demostrado el level. No te forjas en esta falla y solo con un six en la mano, tu coraje y agallas se ve. Quistar la costa otra vez, 28 de mayo. Así que, es mejor que si me ves en el puerto, marques. Porque solo no vas a poder. No pudiste hoy, no pudiste antes. ¿Entienden lo que quiero decir? Su barra vieja nunca va a poder contra mi punta diamante. Y si te cortas con el filo de mi hoja, solo vas a ver la marea roja. Tú no eres el mensaje en la botella, eres la basura que la marea roja. Hoy los voy a poner a pensar, voy a dejar al estado crítico. O sea que lo que te haga a ti, se lo voy a hacer a tu estado. Pues te voy a enterrar este cuchillo, pa, pa, de costado a costado. Y lo siento mucho, hoy no se pueden meter a nadar, el mar está picado. ¿Ya viste, puto? ¿Cómo con rimas nadie me para? Mis tres rounds son tres garantías. El plan de Iguala. ¡Round 3 a la verga! ¡Mucho ruido, qué ruido, qué! ¡Ciudad de México! ¡Time! ¡Time! La pluma del rey, ya te la saben, un ruido, ¿qué tranza?
Espero que me puedan apoyar con sus puños en el aire. ¡Jálanse todos por acá! Solamente son 10 pinches minutitos. Cambios, sin retrocesos y sin fallos. Pasando más el tiempo va adquiriendo uno callo. Ya no busco competencia en este lugar. He encontrado el camino en el cual puedo caminar. Sin dudar, pensar en avanzar, solo rimar por gusto. Fama, dinero y chicas, eso yo no busco. Dudo en que todos me amen por hacer mi devoción. El rap es mi vida, es pasión, no afición. Cada canción pierdo la noción de mi acción y entro en shock. No sueño con playeras con mi nombre en la shop. Si es que toman en serio su papel de amigos, pero a la hora de problemas yo ya no cuento contigo. Digo, ¿qué pasará? Solo ellos sabrán. Solo a gusto me siento con amistades de verdad. Sigo pa'lante, ya no volteo a ver atrás. Expreso emociones, vivencias en cada uno de mis tracks. Para caminando por ese sendero, pionero, primero guerrero, aliando lo serio, resolviendo misterios. ¿Y qué pasará? ¿Qué? Al día siguiente, tormenta de problemas invade mi mente, gente miente. Pero yo no, eso no va conmigo. Invadido por varias personas que en verdad de yo sí son amigos. Un ruido de mala fama, ¿qué pedo? Bueno, aquí Mene tiene sus redes sociales. En Instagram estoy como Menex-DRC. En YouTube y en Spotify como Menex. Ahorita en Spotify solamente tengo lo que es un EP llamado Preludio. Son 5 canciones. Ya próximamente estoy trabajando en un disco que aún no quiero decir mucha información, pero prometo que será lo mejor. Y en YouTube solamente he subido 2 videoclips de las 5 rolas. Estoy trabajando también en que las últimas 3 canciones también tengan videoclip. Bueno amigos, ya saben, suscríbanse a sus redes sociales, Spotify, YouTube, están apareciendo aquí en la parte de abajo. Pues vamos a darle a la segunda batalla que ya casi se aproxima. Amigo, mucho gusto, pues vamos a darle. ¿Qué pedo? Malafama es el cantón. Hey, un saludo para Malafama desde Cuernavaca, de parte de los hijos del desorden. Aquí Spectro Base, siguiente cracks. ¡Qué show! ¡Cracks! Es el harto, cabrón, el Leonardo Exéctico de Mergenes. Desde directo de Cuernavaca, Morelos. Hey, what's up, Organ Blonde, nigga. Saludos para la banda de Malafama allí. Primero spot en el CMX. Hey, what up, es el Matt. Un saludo para Malafama, Matadero Lee, Bitcoin, el Sashin, yeah. Pues nada, nada más aquí esperando a mi rival. Así que a esperar a que llegue. ¿Tus redes sociales, carnal? Yo es Catrín Bars, o en Facebook como Adrián Sino RS, carnal. Aquí están apareciendo para poder seguir al compa. Y bueno, esperamos que llegue su rival. Es que lo esperan 2 rounds seguidos, carnal. Cámara, güey, chido. Rifado, rifado, carnal. Me abrieron las puertas desde que llegué. Desde ese momento yo a todo respeté. Ya más de un año estoy agarrando frites. Ahora con mis comis se están fumando el 3. Aquí pasa siempre la cuca en tu piel. La morra que te pese no sabe la miel. No sé cómo se pero no quiere saber. Nos enfocamos en ganar, nunca en perder. Estoy con mis comis, que me los bendigan. Son dos cabrones, pegan duro en la liga. Venimos de abajo, pelota y para arriba. A veces debaten y ni causativa. Mala fama siempre la pasamos bien. Y si no me ves feliz no me conoces bien. Te vengo a decir aquí quién es quién. Te uso el gang y ven, que lo que mala fama siempre la pasamos bien. Y si no me ves feliz no me conoces bien. Te vengo a decir aquí quién es quién. Te uso el gang y ven, que lo que. Estamos heavy, no tenemos la preocupación. Me toca agradecer a mí por su confianza. En mala fama ahorita tenemos la bendición. No me pierdo, mi familia es mi esperanza. Estamos heavy, no tenemos la preocupación. Me toca agradecer a mí por su confianza. En mala fama ahorita tenemos la bendición. No me pierdo, mi familia es mi esperanza. De este lado, ¿quién tenemos? ¿Qué tranza, pandilla? Yo represento mala fama, familia, LV de los Visual Gang. Yo soy Rey. ¡Ey, yo! ¿Y a la izquierda quién tenemos? ¡Ey, yo! ¿Qué tranza? Josué GR, el cuarto azul, Cuernavaca en la casa. Ruidos para ustedes, banda, ¿qué pedo? ¡Qué! Reggie decidió empezar, así que quiero el ruido. ¿Qué quiere ver en Kukulkan? ¡Sangre! ¿Qué quiere ver en Kukulkan? ¡Sangre! ¡Date, carnal! Ya sé, ya sé. Ya sé que están pensando. Que empecé mi round como el Chipo. Simón, y me vale verga, yo soy el que está rapeando. Pues güey, si buscan en YouTube los Visual Gang, a mí me verán trapeando. Y si buscan en YouTube Ray contra Josué, a mí también me verán trapeando. No lo digo a lo pendejo, güey, yo ya comparé. Y resulta que mi barrio es el más barrio cuando digo que es un privilegio llegar a la secundaria sin tener que trabajar. Y su barrio no es el más barrio cuando juega con guns imaginarias, cuando nunca tuvo un tubo en la cabeza de verdad.
Pues en mi barrio también hay inseguridad, pero no me enorgullezco de rifarme más que el puerco y su abuso de autoridad. En tu barrio están dispuestos a matar, en el mío estamos dispuestos a matarnos por volver el mismo un mejor lugar. Sí, porque yo ya la viví, y en mi barrio ser drogadicto no es tan bonito como aparenta en Instagram. Con los que presumen su consumo como si eso les hiciera recuperar la jodida moral. Yo ya escapé de mi realidad, regresé a la misma y hasta la fecha vivo su brutalidad. Cuidado si destapas tu boca, que de esa forma te enseño por qué traemos la corona y eso que aún no soy viral. Pero güey, buena. Güey, pedo ni es con este perro, es un pagano. Porque dijo la pendeja pendejada que Holly se fue de mala fama porque nadie brilla en mi ganga. Si se fue por business chido, si se fue por ego ni pedo, aquí no le íbamos a gritar que no se salga. Holly, decora, güey. Gracias por tus consejos, carnal. Pero no pensé que así los fuera a ocupar. Pues aprendí que cuando la clica crece con calles de Brooklyn, no se necesita la estrellita de Holly para brillar. ¡Max! Pues cuando ellos creen que mi frase es básica como esta, yo entiendo a Sócrates en el mercado de Atena. No soy negro, pero mi tez, la neta, medio vergas, medio prieto, medio rebobina, perra, que en mi circuito te doy la carga máxima para que veas lo que no puedes hacer, Jeff. Besos. No. No mames. Nice. Porque aunque lo mío es sumarle a los ritmos, hoy me divido de mi orquesta para que te orquesta. Si quiere protesta, el protesta enseñando. Divide mis palabras, entre los restos están las cuentas que restas. Este güey es un arquero bien avanzado, salió a cazarme sin entender el reto. Pero yo no necesito que me tiren esquina para rematarlo, como el maestro Reynoso se la clavo desde el centro. Cuando te ponga el cohete en la cabeza, van a pensar que le vas a mis poderosísimas Águilas del América. No, güey, que chingue a su madre la América. Porque aquí, güey, aquí se califica rap y técnica, no equipos y preferencias. Su majestad sin reverencia, vine a cortar su cabeza y me vale verga si entendió la referencia. Solo sálgase del carril, puto. Le toca la R por destino como consecuencia. Lo siembro pa' cultivarlo y dejar mi semilla pa' que futuras generaciones entiendan esta referencia. Porque me has visto, perro, y yo hasta en estéreo rifo, en todos los estrenos grifo, maltrato a este reo tipo, siendo la leyenda de la celda en el penal invicto. Este niño en estereotipo, siendo novedad sonando estereotipo. Yo siempre voy al punto, pues en el penal ya tengo dos que tres porras respaldando mi equipo. Barras tan de barrio que parecen piratas, como mis anzuelos tamaño humano con instinto piraña. Por si no había notado el maltrato a este por si no. Sus tiros, tiras cómicas y sus barras más jugosas las cocino para el evento, patrocina el tosi. No. Que voy a sacar grasa de sus barras si yo soy el de las dimensiones enormes. Entraste a la tercera y con un pocket conoció la ley de Herodes. Dionisio, espera que lo Atenea alzado, navajas de titanio ha de ser por este diablillo de pastorelo, un tal Poseidón. Se husmear entre el zigzag de mis rayas, que si me quiere brillar su plomo se va cegado con este rayón. Si ya te las sábanas, ¿por qué no te ponchas? Porque pensabas que pesaba tu mano, Pacquiao, pero no eres verdadero peso pluma. Lo mío se hará mundial porque solo doy guerra, pues estoy de a soldado, dándolo todo aunque tenga cero fortuna. Larga vida para mi mala fama. Otro bodypack patrocina mi equipo, pues intento ser el mejor aspirante. Ya lo llevo en una Ziploc Tank. ¡Ruido, qué pedo! La vida del Razor, llena de tropiezos y de largos detalles, se parece a la vida de su mami, pues si se la pasa en la tele no ve las consecuencias que puede crear este sample. Voy a hacer que este hierro corra por tus venas. Damn, pues así es la única forma que puedes tener este fuego en la sangre. Pobre Raji, no terminó ni la secundaria ni la primaria. Y ahora se intenta proteger con su jardín plantas contra zombies. Y es mejor que me empiecen a pagar por cada batalla. Será la mejor inversión de toda su vida. Negro, pues con unos cuantos soles puedo mantener viva esta planta y... Ya están acostumbrados a quedarse picados. Si quieres lucir como artista, puto, es mejor que no menciones mi nombre. Sea blanco o negro, dejo la R portada en la frente para estos maricones. Pobre Razor, quiso ser camarena y terminó como J Balvin. Su imagen terminó robada por los colores. La depresión
el peor enemigo de un puto rapero. Así que, foca el machismo. Mi madre, una mujer ejemplar, estuvo cuando no estuvo nadie. Supo sacarme adelante sin la ayuda de nadie con su duro trabajo. En otras palabras, ella ha sido mi única forense. Pues fue la única capaz de levantarme cuando me vio hecho pedazos. Me vio hecho pedazos. Y que nadie te iba a responder esos dones, pues este Jimmy no a darte las respuestas que tanto buscabas, como estando en el Google. Y si mi pluma te pesa, di ya y no sigo maltratando tus sueños. Último disparo a la cabeza de esta mina. Verán al pagano atrapar el cuerpo. Así es como tendráste muerto encima. Con tal de que un estudio te patrocine unos tenis, jalas con quien sea. Y eso es lo que tanto presumes. En otras palabras, por la grasa deja grabada su esencia. Eso es la película del perfume. Y a todos mal nos caes. Pues fue por culpa de tu mano pajera, se nos fue Juan Ramón Sáenz. No es cierto. Después me mandó una de sus batallas, vi quién era y dije, güey, bueno. Mínimo el vato le mete actitud, pero con un flowcito medio raro que ya había topado en varios, ahí entendí lo del cuarto azul. Si uno de mi barra te da con la L, hinchas tu carita de rapero, verguita. Inmortal como vampiro, ¡pua! Me río con bala de plata en su boca, Junior, su tortura es mi muñequita mezquina. Pero ya hablé con el pagano, debía esperarme hasta hoy para sobreexplotarte como había quedado. Y teniéndolo de frente siento la batalla como Israel, porque está dominado, pagano. Me lo vendiste como un perro de seguridad, si te parece pie pequeño, mamón. Soy la armazón, no tienes culto ni madres de entrega, eres un fecamazón. Porque güey, el rap también evolucionó sin canciones de rap, yo le llamo efecto África Bambata. Buena. Vengo con complejo reptiliano, con el ego tamaño Godzilla. Traigo barras tan verguita que su ruca no sabrá si montarse si en su pito o en mis líneas. Pues no traes brackets, pero imagina la presión de mi liga. Porque yo soy el responsable que hace que viva este pedo y tus meses de preparación para tu enfrentamiento. Ya que tengo la atención de todos, crucifíquenme si miento en sus futuras oraciones. Porque todos nacen con el don hasta que llega un talento nato dedicado en condiciones. ¿No sabías que te tocaba un estratega que pa' todos sus vergazos ya tiene 3 planes por ruta? Y ellos esperan que te dé por aleana pa' que malviajes, palidez y vomites. ¡Hago que ayahuasca! ¡La verga! ¡Qué mi copa Josué! ¡Respóndele, güey! A Malafama, no sé qué chingado le pasa. Ponen al rey Sara a defender la casa. Pero bueno, le está echando ganas. Y si por lo menos la rescata, eso es por amor a la capital. No, más bien que te vayas preparando para el corte. Y si la rescata, eso es por amor a la capital. Son rimas sonoras, dedicaciones sonoras. Por eso el rey Sara lo puede dejar a su morra. Porque de que lo siga el cuerno lo considera como un arte. Corrida española. Esto ya es una acogida, hasta para este por no estar. No te salió como esperabas, no te enojes contigo, enójate con el güey que te los escribió, por no estar. El pagano, me jala a Ciudad de México sabiendo que estoy evitando el tráfico. Pepsi Man. Con probabilidad de ganarme es cero. Con los míos y con mi economía es lo mismo, pues en ambos busco estar sin ceros. Tratándose de adversarios en un cipher trituré varios, el solo más casero. Banda, no se me olvidó, quiten la cámara, quiero hacer de este abuso algo más casero. El arte del sacrificio es sacarle el corazón. No podré escribir, lo dejo desplumado. Su cabeza queda en mi pirámide. Con flows excelso le saco ingresos a prosupuestos que dominan el esquema. Pirámide. Me di cuenta que su ruca se dedica a soldar, güey. ¿Sabían ese pedo? ¿No? Pues su puta ruca es soldadora, porque la sufre si sus fluidos no se adhieren al fierro que había conectado. Agarra un libro, güey, lee, aprende para competir conmigo. Aunque estudiarme no te sirva, tu salvación estaba en una página y no tuvo cuidado del punto con filo. Todos somos malos siempre y cuando estemos vivos. Total, todos son pecadores menos el autor que escribió el libro. Y eso lo digo porque vino a batallar y se va educado. Probaste mi toque y te vas adicto a llegar a tus metas. Hasta me va a querer mandar al zoológico porque me va a ver con cara de puma por cómo lo educo con filosofía en mis letras.
Que pedo Touch, no que no se embolsaba con metras. ¡Chelaco! ¡Loco! ¡Vamos con el último round! ¡Quiero fuerte su ruido! ¡Que quiero ver a Kukulkan! ¡Sangre! ¡Quiero ver a Kukulkan! ¡Sangre! ¡Quiero ver a Kukulkan! ¡Sangre! Hoy le gano al Josué GR, pero al güey ya le puso una vergüenza y creo que ha sido más que notoria. Le traje esta escopeta antigua. ¡Pa! Disparo a la panza. ¿Vieron? Ese fue tu precio de la historia. Espero que no lo consuma. Y si quieres subir su nivel, espero que no sea consuma. Pues te estás poniendo verde y con esas barras estás contaminando el ambiente. ¡Smoke te suma! Cada línea que entrego, el Reysal me quiere agarrar el paquete. Me parece FedEx. ¿Piensas que tu exovia te sigue recordando? Eso sí es tener FedEx. Así es tener FedEx. Este rapero no le pega, rimas complejas. Entrena con su abuelo, barra vieja. Cinco minutos y seguimos con la siguiente batalla. Si yo te digo mala, la gente me dice fama. ¡Mala! ¡Fama! ¡Mala! ¡Fama! Si yo te digo mala, la gente me dice fama. ¡Mala! ¡Fama! ¡Mala! ¡Fama! ¡Todos con las palmas! ¡Todos con las palmas! ¡Cómo! ¡Prende mi fuente! ¡Estamos a la línea MPT! ¿Sabes que lo mismo es ver? ¡Prende mi soplete! ¡Mis compas andan high! ¡Te sacan filete! ¡Andamos de fiesta, ve! ¡Prende mi fuente! ¡Estamos a la línea MPT! ¡Trae el eje! Estaba una voz y solo estaba mi libreta. Libreta tantas traiciones con solo darme la vuelta. Y envuelta de pasiones y yo envuelta por traición. Aguantaste humillaciones, tonto, no era la correcta. Yendo muy gallo pa'l de Brasil, calle crítica reales para no ofender a nadie. Cambié gustos y gestos y no fue por agradarles. Cambié tu rutina, mijo, pero nunca los reales. Mala fama al cantor, mi ambición pa'l millón. Mi gente se enferma y loco, hoy no es la excepción. Sabes que lo piso al de, prenden el soplete. Mis compas andan high, te sacan filete. Andamos de fiesta, te prenden el cohete. Estamos a la línea MP, te trae el eje. Sabes que lo piso al de, prenden el soplete. Mis compas andan high, te sacan filete. Andamos de fiesta, te prenden el cohete. Estamos a la línea MP, te trae el eje. Chingón a todos los compas que vinieron, cabrón. Se siente bien chingón que los tenga aquí, a todos los que yo conozco. Si yo te digo Kukul, la gente me dice Khan. Kukul. Khan. Kukul. Khan. Si yo te digo mala, la gente me dice fama. Mala. Fama. Mala. Fama. Tenemos veneno que te puedes inyectar con una buena racha, pero una mala fama. Todos sufren eso, ya no les va a importar. Solo topa mi flor, no cualquiera se prende por lo que estás escuchando ahorita que te pisa el gang. Dime quién es quién, montate a mi tren, tren. No, dime lo que prefieres. Tú déjame ser, ser, voy a amanecer, ser con un buen gallo de la verde. Dime quién es quién, quién, montate a mi tren, tren. No, dime lo que prefieres. La crema de la crema, tú vences porque sabes que últimamente ya lo hemos demostrado. Las críticas son desesperación reflejada de los que camino como superando. Con la mera crema de tu dieta, esa pena de las perras, la cadena condena esta destreza. Básicamente somos el grupo de que nada esperaba, pero terminaron moviendo todas las cabezas. Tenemos aquello que los hace a todos prender. Pues para qué esperar si tenemos el dembow, ese toque que nos hace diferentes de tu game. Y ahora me viene a juzgar, sé cómo cambiar, pero siguen esperando porque nunca cambiaré de mí. ¿Quién qué? Tranquilo, dime lo que prefieres. Tú déjame ser, ser, voy a amanecer, ser, con un buen gallo de la verde. ¡Ea! ¿Cómo se la están pasando? Se preguntan qué hacemos, si es por lo que tenemos. Yo siempre les contesto que sé volar. No sé qué hace el cuento que yo estoy produciendo. Tenemos el veneno que te va a topar. No soy deportista, pero tengo dos bolas con las que me defiendo si algo va a pasar. Todos me respetan, saludos a mi clique. Ellos saben que abajo no los voy a dejar. Se preguntan qué hacemos, que es por lo que tenemos. Yo siempre les contesto que sé volar. No te creas el cuento que yo estoy produciendo. Tenemos el veneno que te va a topar. No soy deportista, pero tengo dos bolas con las que me defiendo si algo va a pasar. Todos me respetan, saludos a la clica. Ellos saben que abajo no los voy a dejar. Como lo cueste, vamos para arriba de mi güey, men. No sé por qué me tenés envidia, pídeme. Sé que necesita de mi ayuda pura verde. Z RZK. Por si no lo conocen,
No hay pedo, estoy igual. Es de los típicos güeyes que se quieren sentir calle y narco solo por comprar 50 baros de mota y fumar puro mentolado. Y es de los típicos güeyes que te quiere venir a cuentear contándote cómo está la calle y cómo se mueven los business. Y no es una fábula, pero sí será fabuloso. Pues hoy todos van a ver que este pendejo va a terminar como un chiste mal contado de Polo Polo. Ya vemos que es puro cuento. Y si les cuento esto, todos me van a ver contando de su historia, de la mitad de su historia hasta el final. ¿Saben por qué? ¿Por qué? Porque el perro no tiene principios. Te felicito por volver a batallar. Pues desde la edición pasada, dejaste mucho que desear. Para que veas que es cierto. Y no solamente eso, güey. También te vine a echar porras y a dejar bien marcada tu AKA. Bueno, vamos a explicarlo mejor, para que lo vayan entendiendo. Pues lo que quiero decir es que quiero dejarle el nombre de su inicial bien marcada en el pecho del ra, ra, ra. Neta, güey, si no tienes ganas de batallar, a Chile solo di que no quieres, güey. Neta, que no pasa nada. Chile, plato, eso, tres. Con los ojos, dos, dos, tres. Ya se ve con la gente. Vamos a echar los dos, tres, tres. Hasta que llegue la muerte. Acércate, no quiero ver el que pique. Obligarte, admirarte y vomitar el cosique. Siempre divididos, todos traídos, algunos coloridos, parecen divertidos. Es un juego, tampoco lo pedimos. Muchas son las obras, muchos los abismos. Manos del piso, el paso de los años, sobre la mentira. Tienen sus labios, los pequeñitos, para conocer lo necesario. Los antenitas, se les dan los ramos. Por tus intereses, no interesa las guerras. Ventas a los billetes y poco bajo la tierra. Sin atención suficiente, llevándonos inconscientemente, construyéndonos oradente, matándonos de atentamente. Son conscientes de mi realidad. Con el cambio que quiero ver, como si se pudiera. Que lo de mi todo lo que. Mucho consumo, no necesitamos, pero brilla tanto al final lo logramos. Papá que nos juega, asesinos y moras, dentro humanos, hermanos, se cortan las manos. Faltan manos, sentidas, unidas, con empatía, para ayudar a ayudar, no te lo condena. Y luego tiene víctimas, tiene victimarios, ganas de matar, porque te sudaron. No va a preocupar, el paso de los años, pequeñas rodadas. No seas más rato. La gente pide guerra. La sangre la quema. De todos los que nos gobiernan. En sus intereses no interesa la sierra. Mientras haya billetes y bombas bajo la tierra. Varias técnicas, el micrófono, el cable. No sabía, hermanos. Bendiciones, buena vida, donde quiera que estés. Mucho amor y mucha salud. Lo que me mata es más fuerte. Lo que me mata es más fuerte. So I can't stop the tears. So I can't stop the fears. The fears. My fears. It's the fucking tears. Yeah, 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 yeah. Motherfucking tears. Se me dio coraje, voy a hacer bastante. Se me dio coraje, voy a hacer bastante. Demasiado tímido, no conmigo con nadie. Demasiado tímido, no conmigo con nadie. Tirado en el piso, un taller. No quiero echar un seis suave. He tenido amor, he tenido odio. Y se murió temor y no sé lo que pasó. No, música para inadaptados. Borrachos y arruinados. No miré por lo nada, sin planes frustrados. Son lo que son, quizás son la calle. Pues me mando pop pa' que te lo. No soy de ningún lado, de ninguna parte. Mi camino es un desastre. No sé lo que hacer, pero voy por el chis. Desde que nací, that's the money, that's the real shit, honey. That's the real shit, honey. That's the real shit, honey. Yeah. Otro verte, hermanos. Que no mata sea más fuerte. Lo que no mata sea más fuerte. God can stop the tears. God can stop the fear. The fears. My fear. And stop fucking fears. Yeah, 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 yeah. That's the real shit, honey.
Tengo un poco coraje, vaya si es bastante. Tengo un poco coraje, vaya si es bastante. Demasiado tímido, no convivo con nadie. Demasiado tímido, no convivo con nadie. Tira en el piso, vamos a ir. Confíntate, Sharon, say sorry. He tenido amor, he tenido odio. Y se vuelve un temor y no sé lo que pasó, no. Aquel día 420 es el Reaper 840, hermanos. Mala fama es en la casa. Yeah. Un saludo para todos, hermanos. Gracias. Yeah. Es la alcaldía 420 y es el Reaper 840. ¿Estamos listos? Yeah. Hey yo, esto es Kukulcán, Ciudad de México. Mala fama, quiero un ruido. Es el último tiro de la noche. Antes presento a mis cojos de este lado. El showman en la casa, cabrones. Kukulcán, mala fama, Hop Label. Un ruido, sí o qué, güey. ¡Yo! Yeah. Este lado, ¿quién tenemos? Hey yo, Sao, sé que ya hay el gran Caguamán, los verdaderos Kukulcán. Hay un ruido, ¿qué, chingada madre? ¡Wow! Esta noche tenemos un tiro bien, cabrón. De este lado, ¿quién tenemos? Hey yo, es Demente Frank. Matadero en la liga, tiempo en la calle, el crew. Bitcoin familia, ya saben. ¿Y lo qué? ¡De este lado, preséntate! ¡Ey, qué tranza, fam! Aquí Espectro B, a.k.a. el hijo predilecto, representando a la cuadrilla de los hijos del desorden. Morelos en el mapa, quiero un ruido, cabrones. Ya tiramos la moneda, Espectro decidió empezar, así que... Si yo digo que quiere ver el Kukulcán, ustedes dicen sangre. ¿Que quiere ver el Kukulcán? ¡Sangre! ¡Que quiere ver el Kukulcán! ¡Sangre! ¡Espectro, date! Para hacer desaparecer este rapero, un espectro han invocado. ¿A poco eres del matadero? Pues ellos van a sentir como de ti, no les dejo ni un rastro. Demente, estás descerebrado, por eso el rap hoy lo dejo desheredado. Eres un mal hijo para el hip hop, no me ganas ni en tus propios terrenos peleando. Supe que el COVID te salvó de un tiro, frente al B ocupas un abogado. Porque el D con bajas defensas fue condenado a mis derechazos. Debes poner concentración, escribir implica sacar el corazón. Neta, afilar las plumas en la cabeza. Pal penacho y ponche, igualito un azteca. Tú no eres ni un buen descendiente del lápiz, mucho menos del maíz. Se le ve lo tierno del diente en la hoja. No tan brotar mis rimas aquí, son kilos de weed por más hace la rama. Porque pa' un buen despique la barra, siempre la ganga las quiere sentir más secas. Pero tú qué sabes de eso, pinche vato de apartamento. Las bars no me da reta, comienzo a cobrarle la renta. Pa' que sientan las escrituras como le hago un aumento. Te hablo de metros cuadrados, por cierto, pero eres tan pinche mal viajado. Y aparte eres chairo. ¿Acaso estás imaginando que te estoy diciendo que te metas cuadros en el metro? Porque no debían meterlo en mis vías. Túnel verás el sol, sino una explosión. Mis letras son bombas atacando al vagón. Nel, confunden con Scarface y tiro línea con una Montana. Polo a polo marco yo, aunque sus barras que ons parecen de gises, se vuelven polvo cuando las piso en el blog. Oye, cabrón, ¿por qué me pusieron contra esta chavala? Le doy las tres, se desmaya. En ese instante su ruca se describe como una polea. ¿Saben por qué? ¿Por qué? Porque está pegada a la banda. Esa vieja se deja meter tanta mano a la obra, güey. Y hasta aparece el Tren Maya. Desde este momento verán mis plumas en el cielo como Quetzalcóatl. Con este pato no hay pedo, lo entierro con pala. El fantasma sale de Morelos, perfecto, de casa. ¿Qué onda con el eslogan del anterior tiro, madafaka? Decía, no estaba muerto, estaba detrás de las barras. Pero hoy te topaste contra el espectro. Eso pasa cuando el negro no quiere ver las cosas claras. ¡Tániga! ¡Yeah! ¡Banda, ruido, qué! Vamos con el primer round de mi compa el Frank. ¿Qué quiere ver el Kukulcán? ¡Sangre! ¿Quiere ver el Kukulcán? ¡Sangre! ¡Póndele, güey! Hoy me tocó pichar la bolsita. Alberca, Cantón, Cuernavaca, ¿qué más puedo pedir?
Aquí están todas las plumas del rey en una chamarra. ¿Qué tanto puedes decir? Pinche chamaco chaqueto. Nunca me imaginé escuchar a Bankai dominado por un cuervo dentro de ti. Son jaladas. Son jaladas. Hasta mi ganso se quedó pendejo y tú ya las tienes dominadas. Copiaste a todo tu estado. Misma pluma, mismo tono. Hasta te escuchas igual de clavado. Ojalá que hoy se me olvide todo para que te sientas un culo con tanta pluma. Pues hoy Morelos quedó pavoneado. Es que Cuernavaca siempre suena rico. O sea que siempre se escucha forzado. Voy a adueñarme de ese estado como King Kong no fue volado. Pura bestia en mi equipo, te ves desbocado y ¡pra! Le vuelo el estómago y acaba de boca en boca. Mal pronunciado. Parece Tavo Morales. Ese es el peso de escribir con el mismo interés. Esa bolsa es todo un fraude. Yo la pego al revés. Días feriados llenos de acción, solo soy un payaso con disparos al aire. Llámame Guasón y dice hashtag Turruca Bars. Hashtag Turruca Bars. Esa morrita es bien pronta, se ve que te enseñó a escribir. De huevos que me dijo, toma nota. Si yo me saco una, en corto te imaginas la otra. Nos voló la cabeza ese doble sentido. Ya sabemos cómo rebota. La toco y me muevo, la toco y me muevo. ¿Ven? Como escribiendo me salió una rabona. Tanto regate con toda la banda, pues quedó bien pedaleada esa ruca. La pinté tras un cuadro, pues no le importaba. La mira solo detecta el fuego, seguro estaba casada. Fuiste un soporte espectacular, porque desde ese entonces yo la bombeaba, pero papas, el morro quería darse contra un matadero, ¿no? Ay, sí, voy a escribir bien overhead, todo cuenta, puro punchline sobre cabeza. Con razón me caes en la punta, que vienes al doble, filo. Solo te escuchas pretencioso, no tienes nada creativo. Ahora entiendo a Quesada, solo estén concentrados en igualar ese estilo. ¿Percibieron? Homie, no le encuentras en ninguna gestioría. Vas a morir por lo que más amas. Mi parte es un buen gesto, ría. Con un golpe al de seguro. Curto este inculto, pues me culpo de aventar tanta tinta de otro mundo como pulpo. Que si quieren ponerle pausa a la batalla, en la pantalla les aparecen dos barras en segundos. A sus vistas, entra en la pista, su rapeo es pirata. Necesitas más que un auto, ayuda. Al blanco le quito su tesoro, colocando una M en el cofre. ¡Es meteoro! Ni con una bola de cristal podrás hablar o saber de todo. Mejor mira al cielo, que si ya ven caer mi pincel sobre el papel, verán como este astro por cada trazo sí que mete oro. Vete despacio, en este espacio, caerás a tu propio matadero por cada error que cometas. Como esas ideas fugaces de querer rapear tumbando el techo, pero le caerán las tejas. Ahora si intenta atravesar entre mis barras y mis celdas, no creo que aguante el papeleo porque manejo gran cantidad de penas de muerte. ¡Llámalo el estado de Texas! ¡Joder! ¿Cómo se las huele este güey? Se quiere ir al norte. Siguiendo la estrella de Belén, ya lo estoy mandando pa'l otro lado. Hasta me río todo colorado, dejando que en su casa lo velen. Yo sé que con tu fam no tuviste buena comunicación. No, tuviste un buen emisor. Luego tú eres un mal receptor, deja a mí, ya me la pis, pues me siento Tom Brady con el balón. Respeto para las leyendas del hip hop en el gran tazón. Serás un sacrificio naturalmente para ellos, voy. Cuando le pongo una 40S en el coco, se parta al medio y aunque pida tiempo, su carne blanca sale. Ya ven cómo así se hace un Super Bowl. El marcador está a mi favor. Pero no quería hablar del americano. Cual dice otro corrido, así son las cosas de la vida. Porque en las batallas canábicas vimos que no pegabas cual gorila. Paran tres con la Nopen. Para tu mal agrado se tornará en 360. Así checa como su cara queda bien y hasta rota, impactando en la tierra. Pero si te dice tu pandilla que tienes miradas encima, no les creas, no es por tu talento, sino porque nada más se la pasan viendo a tu chica por el clima.
Alrededor de este foro no te veo como un lobo, pero te llamaré Denise. Vengo a bajarte de tu luna para así mostrarle tu otra cara al grupo. Acción Isis. Luego de este día le conecto nuevas líneas a tu cuadra. Igual que Easy, rayos, por eso en cada mano, mano una doble S para darle en la torre. Mi daga lo raja, le corta los cables, inyecta veneno, quita el cobre, comienza la cobra, su rostro escarabajo, le clavo un hoyo en el uno, aunque escape en su Golf de Volkswagen. Pero recuerden que hace rato dije que le quitaba los cables, por eso agarro unas pinzas. Luego conecto a la batería. Siguiente paso, paso al cuerpo de este puerco haciendo que por dentro. Volkswagen. Yeah, una bala difícil. La pagas buena, eslabón cubano. Perfuma vano y a lo Dolce Gabbana. Comprar a tu dama, pues tiene recomendación de media cena. Es la verdadera Ghost, deja bien cromada las guns. Necesito comprar su palabra. De tanto juego, ya domina la trama. Dicen que es la ruca del McFly porque le escribió media escena. Es la cabra de la cabra. Bajar al infierno en cuanto escucho las voces. AKA Doctor Fetiches. Ya sé que parece un vicio. Te digo sé paciente y tú me dices sé Dante. Desquicio. Te llevo al séptimo círculo. Mente suicida que no se mata por un escrito. Tampoco tiene patologías. Se comen los nervios en plena huelga de hambre. Autonomía. Qué bueno que seas la punta de ese estado vegetal, perro. Lobotomía. Quiere devolver el estómago. Ya no quiere hacerse el fuerte. Pues hoy conjugo el verbo. O sea que mi labia lleva piquete. Suena gástrico y ácido a lo Breaking Bad. Tengo química con ese muerto. Linkin Park. ¡Ya! Yeah. ¡Fuerte ruido, amigos! Pues esto fue Las Batallas de Kukulkan. Estamos en Mala Fama Tattoo. Estamos con Guille y con el Bene. Si tú quieres tatuarte, aquí está la mera banda, que están los meros chidos, con los meros expertos. Vene, ¿qué nos puedes decir de esta batalla? Hey, nosotros somos los Visual Gang, representando Mala Fama, papi. Ahí nos pueden buscar en YouTube, en las redes sociales y todo ese pedo. Y al chile se dieron unos buenos tirotes el día de hoy, así que vayan a guacharlo. Mala Fama Gang, la banda maldita. Estamos aquí con las batallas de Kukulkan. Todos con Mala Fama en Instagram, Mala Fama Tattoo. Y pues cuando quieran venir a tatuarse, ese es el mejor lugar. Aquí andamos, igual para pasarla rico, para pasarla chido. Aquí estamos. Algo que yo observé en las batallas, mientras tú estás en la batalla, tienes que poner pues como que una postura seria de un combate. Eso no es un combate de físico, de box, sino de aguantar verbo. Y ya después tiras lo que tú quieras. Es algo difícil, ¿eh? No cualquiera aguanta esas palabras. Tienes que aguantar. Las batallas. O sea, ante todo. Lo que sea, y tienes que aguantar el rollo tal sí, cual. O sea, te tires lo que te tires, sin problemas. Exacto. Porque de eso se trata de batallas escritas. Y al final de cuentas, en Mala Fama se dan muchísimos torneos de batallas escritas. Pero bueno, sí, si se quieren tatuar, hay muchas promociones muy chidas aquí en Mala Fama Tattoo. Por ejemplo, hay algunas promociones donde si tú traes al exnovio, al novio actual y pues tú, obviamente. O sea, tiene que venir los al novio y el novio. O sea, tiene que venir el novio, el ex y la novia, güey. Y se tiene que tatuar el mismo tatuaje, güey, ¿eh? Obviamente, para que tenga chiste, pero sí. Por 100 pesos, güey, por 100 pesos, carnal. No, ustedes quieren la Mala Fama. No, pero sí, Mala Fama Tattoo es el lugar donde la puedes pasar bien, además de tatuarte, tatuajes bien chingones. Siempre estamos así, al pie de la letra. Entonces, cuando quieran, ya saben, fotografía con el Church, tatuajes, pasará chido en Mala Fama Tattoo Studio. Búsquenos en Instagram sin ningún problema, aquí andamos. Pueden seguir nuestro trabajo tal cual en Mala Fama Tattoo. Search, Mala Fama Tattoo. Si quieres tatuarte, si es tu primera vez, aquí es la mera opción del barrio. Así que no lo dudes más, ven y tatúate ya, porque esa tinta hace falta en tu piel. Así que, pues, carnales, espero que les haya gustado el video. Yo soy el Search, Guille, el Bene y muchos más. Nos vemos en la próxima batalla. Espero que les guste este video, nos vemos en la próxima. Watchen el tatu, watchen la grabación. Me toca agradecer a mí por su confianza. En Mala Fama ahorita tenemos la bendición. No me pierdo, mi familia es mi esperanza.